Pentingnya memiliki etika adalah agar tidak asal dalam bertutur kata, dan memiliki sopan santun agar tidak dianggap tak beradab. Tata krama dan sopan santun itu jauh lebih berharga, karena pendidikan setinggi apapun tak akan mampu membeli sikap santun seseorang. Biarlah dianggap bodoh, asalkan tahu cara menghargai orang lain, tahu cara memanusiakan manusia, dan tahu cara beretika, daripada memiliki kepintaran namun digunakan untuk merendahkan, menganggap remeh, dan merasa lebih baik dari orang lain.